Unamminnginnermi tamakku eqqartorneqartarput. Unammineq aaqqissuutikannereerlugu qanoq ingerlassanersoq ila. Ja. Kisianni taamani tilluuttarfimmi iserluni tamakku puigornartaramik. Ja. Pissanganartarnermi. Inuppassuit, ja, inuppassuit sinaaniit. Ja, ja. Qulliillu kisimik tassunga unammiffiup iluaniillutik. Inuit tamarmik isiginnaartut taakkununnga ila. Unamminerup tullia aallartingajalerpoq. Tassa soorlu oqaatigereerput U17-it. Nukappissat unammisussaapput tassani Fight Club Nanuminngaanneersoq. Ruslandiminngaanneernerappat Dennis Kotov. Aappi. Unammisussaavaa Qallunaat Nunaanninngaanneersoq Kasper Walton, BK Vitus Horsensiminngaanneersoq. Una Dennis Kotov pikkorilaartukasiuvoq, timaa aaleriaasia takussuaa aalillaqqittupilussuarmik, ja, tilluullaqqittupilussuuvoq ukiumut naleqqiullugu. Aappi tassa 17 tikillugit ukioqarpoq Dennis Kotov. Una Vitus Horsensiminngaanneersoq unammisassaa naluara qanoq pikkoritsiginersoq. Kisianni immaqa unammikulanerusarsimassaaq, Qallunaat Nunaanni matut unammeqattaarnerit assigiinngitsut ingerlanneqaqakulermata. Ja, ja, imaat suli unammisoqannginnerani oqaluutillattaarput unammisussat allamiut aamma eqqaavaa aperigakku qanoq unammikulasartiginersoq, sapaatip akunneri tamangajaasa allaat unammisaqattaarsinnaasarput Danmarkimi. Soorlu tilluuttarfiit imminnut naapeqattaarlutik, ja, taama. Taamaammat ilimanarpoq sungiussisimanerussasoq uani unamminermi. Aappi. Tassa aamma soorunami immaqa sungiusarusussutsimut aammalu sungiusakulassussimut aamma taanna sunniuteqartarsimassaaq. Aappi. Tassa aajuku utaqqiinnarpugut. Unammiffimmut isernissaat. Lennart Sandgreen aqutsillualaarpoq. Unammisut ilisaritittarnerannut. Potentiel kamp, der bokser Danmark mod Grønland. Fra Danmark, der har vi bokseklub Vitus Horsens. Ukua unammisut naammassippata akunniliisoqassaaq 20 minutsit pause. Ilaafinni. Aappi, tassa allaqqavoq sivikitsumik unillatsialaartoqassaaq. Kampen er under U17 og er under klassen letvægt. Taava, og varer 3,2 minutter. Aliikkusersuineq naammassereerpat Loke Andreasen Sisimiuninngaanneersoq, BK Sisimiut, unammissavaa Gabor Fletcher Islandiminngaanneersoq. Taakku naammassippata Martin Nordlund Madsen, Fight Club Nanuminngaanneersoq, Islandermiu aamma Vinet Banushi unammissavaa. Taava Fight Club Nanuminngaanneersoq Mads B. Christensen unammissallugu Qallunaat Nunaanninngaanneersoq Michael Nielsen. Taava arnani unamminerup kingulliup tullia Ikitannguaq Kruse, Fight Club Nanuminngaanneersoq Hiba Maria Islandiminngaanneersoq unammissavaa. Taakkulu naammassereerpata unammineq kingulleq angutini sværvægtimi Aninnguaq Aagaard, Fight Club Nanuminngaanneersoq, Islandermioq Sigurjón R. Vikarsson unammisussaallugu. Tassa aajuku unammisussat utaqqiinnarpugut. Dennis Kotov, Fight Club Nanuminngaanneersoq, Nuumminngaanniit, Qallunaat Nunaanninngaanneersoq Kasper Walton. Taakku unammisussaavaat, tassa taakku letvægtimi taasartagaanni unammisussaapput. Aappi. Kisianni angissusaa malunnarpoq aappaa una Danmarkiminngaanneersoq anginerusoq. Ja. Tassani tali aamma Dennisimut unamminassapput pulaniarnissaq. Suu. Kisianni tassa Dennisi aalallaqqittupilussuugami pissanganarpoq. Sukkassuseq taanna atorluartussaassava. Aap. Saakku. Unamminermik aqutsisussap. Tamaasa. Isoorpai. Illersuutaat ajunngitsumik inisseqqanersut. Aajuku piareersaqquai unammiussat taakkulu tassa unamminissaat immikkoortuni unammisuni immikkoortussaavoq, taakkulu minutsit marlukkaarlugit. Taakku kasoorsuullutik aamma aallartipput imminnut. Eqqaamanerlutik ukua malunnarpoq immaqa niumikkut sulinerat annertunerungaatsiarpoq unammisuni siullerni naleqqiullugu. Suu. Suna Danish mianersuuttariaqarpaa ringi kaajallu ingerlaavallaannginnissaq aamma nukissanik atuilarpallaalissaaq. Ringi unatsilluuffiup qeqqa tiguarniarsarisussaassagavakku tamarmik. Malunnarpoq. Tungaartunik nasaqarlunilu aaqqatilik Horsensiminngaanneersoq qallunaaq inissilluaqqavoq qeqqani saliminillu ungasititeqqallugu. Aappaluttumik nasaqarlunilu aaqqateqarpoq. Aappaluttumik Naneminngaanneersoq Dennis Krusov. Suu. Malunnarpoq una Qallunaat Nunaanninngaanneersoq isikkaarpasinnerusoq uani. Suu, aalisarippasippoq. Suu. Inginera eqqarsaatigissagaanni. Qansilaarlu piipalluttarluni. Ja. Taanna immaqa pointinik katersiniarneq ilikkarluarsimavaa. Suu. Immikkoortoq siulleq ingerlavoq. Kinerungaatsiarpoq. Qallunaaq. Kinersimmi aajuna ortualaavippaa. Soorlu. Anillialuarpaa Dennis Krusov. Qeqqani kisianni misilittagaqarluarami. Misilittagaqarpallappoq. Minutsit marluk siulliit. Immikkoortuani siulleq. Minutsit marluk siulliit. Ingerlanneqareerput. Tassa malunnartumik illit oqarnittut uku tilluuttarneri pisinnaasaat qaffakkiartorput. Aap. Sukkatsikkiartorlutik, aalassarissiartorlutillu. Suu. Uani akunniliisoqarpoq aallartippata tassa pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq, sakkortunerunissaa aamma tassani ilimagivippara uanga. Tassa Loke Andreasen eqqaavaat siorna Sisimiuni tilluutitsisoqarnerani Sisimiormiuni unammisuni ajugaasuuvoq. Aappi. Aamma pissanganassaaq taamanikkut ajugaanini ingerlateqqillugu massakkut aamma Islandermiut ajugaasinnaassanersoq. Aamma pissangagilaarpara taanna aamma takuakka anginaarpara, angisuupilussuuvoq. Immikkoortup aappaa minutsit marluk aallartippoq U17-ini Dennis Krusov, Fight Club Naneminngaanneersoq aappaluttunik nasaqarlunilu aaqqateqartoq. Unammivaa Qallunaat Nunaanninngaanniit IK Vitus, Horsensiminngaanniit Kasper Walton. Immikkoortuni aaqqateqarluni nasaqartoq. Taamatut eqqortittoorluni ilungersunalaartarsimassaaq aappaata aatsaannguaq unioramiuk Dennis Krusov kisianni eqqortissimasuuguni immaqa sakkortungaatsiartumik eqqortissimasinnaagaluarpoq. Kisianni Dennis tassa pikkoriffigigamigit taanna peritaallaqqissuseq nikeriataarneq eqqortinngilaalaarluni nikitallalaarneq. Tassa aana aalalluataartorujussuuvoq aamma una tamaat unammiffik atorpaa kisianni aamma soorlu illit oqarnerit malillugu aamma nukippassuarnik atuiffigisinnaavaa ila qeqqa. Suu. Pisarinngikkuniuk, pinngikkuniuk. Aamma taanna tilluuttartuni unammissutaanerpaasarpoq, unammiffiup qeqqa tiguarnissaa. Suu, tassa aappaa ila tassani kaavittariaqalissaaq. Qimaasaqattaarluni immaqaluunniit. Ila aappaat malorujupajaginnarlugu pilissaaq. Immikkoortoq aappaat minutsit marluk. Ingerlanneqarpoq. Suli tamarmik aalalluataartorujussuupput. Imatut qasorujussuarpasinngillat. Arlaannik teqeqqumut imaluunniit sinaanut pisillugu qeqartaarpaa. Islandimi immaqa aamma pinngitsoorniagassaq tilluuttartuulluni. Taamatut pisaritinnissaq. Qarriuaa tunissinngitsoq. Saamannikoort. Aappaa. Naammassivoq. Soorluuna qallunaaninngaanneersoq siuaqqalaarpasittoq pointitigut uagut. Suu. Immikkoortut marluk siulliit ingerlareerneranni. Kisianni tassa Dennis eqqullattaavaa. Kisianni qallunaat soorlu ilimanarnerusoq ila. Ja, uani immikkoortut pingajuanni Dennis Kotov sukataartariaqassaaq pointinik katersiniarsaarluni imaluunniit ippitinnianngikkuniuk. Suu. Tassa kingulleq pingajuallu aana aallartilerpoq. Uani immikkoortoq kingulleq. Unamminerit sisamaanni. Dennis Kotov aappaluttunik Nasalik aaqqatilillu. Fight Club Naanumi Nuumminngaanneersoq. Naapippaalu Qallunaat Nunaanni. Horsensimi IK Vitusiminngaanneersoq Kasper Velton. Tamarmik kasoorujussuullutik. Kingullermik aallartipput. Tassa. Timaasigut imminnut aamma taakku oqattaarnerupput imatut unammisut siulliit niaqornerugamik. Aap. Tassami tamanna immaqa ilikkagassaassaq unammisarnerit amerliartortillugit. Uku malunnartumik aalanerupput siuliini naleqquullugit. Immikkoortoq kingulleq aana ingerlanneqarpoq. Una sukkasoorujussuarmik unammineq ingerlanneqarpoq tamarmik aalassaritillu. Nikeqattaapallattaramik. Appi, tassa aana. Qasorpasilaalerpoq angineq. Periarfissaqarpasipput Dennis una unammineq ajugaaniassaguniuk immaqa pointitiguunngikkaluartoq. Suu. Uppisinnissaanut. Tassa kisianni immaqa qasunerup kingunerisaani imatut qanillivallaartarunnaaramiuk. Tamarmik qasorpasiliarput. Imminnut akiuuteqattaarlupilussuupput. Suu. Aappaa saassussippat unittoortoq aappaat saassutissasoq. Imminnut taqqumaarnerulerput. Minutsit kingulliit. Qappaluttut 20 sekundit tassa immaqa. Qappallaaniarsaripput tamarmik aana. Ai. Qappallaaqattaalaarpaa. Naammassivorlu unammineq. Aikua. Tamarmik qasitaavilerlutillu naammassivoq unammineq. Immikkoortut pingajuat. Pingasut. Kisisaataat. Unamminermi aqutsisumit katersorneqarput, mannalu unammersuarnermi aqutsisuninngaanniit taakku kisinneqalerput nalunaarutiginnginnerani unammisut uku taagukkat arlaat ajugaasimanersoq. Tassa imatut ukua unamminerit siulliit eqqaassanngikkaanni kusinneri tamarmik pinngitsoorata ajugaasoqartussaapput. Aap. Ajunalu ajunnannginnerusimammat naammassiarput kisitsinerat unamminermi siulia eqqarsaatigigaanni. Suu, tassa. Paasilersiliipput kina Suu. Tassa. Eqqortuaqattaarneramiuk aamma. Oqarsinnaavoq immaqa unammiffiup qeqqa pisariaaramiuk. Kisianni Danish akiulluaqaaq. Suu, akiulluarpoq assut. Mikinerulaarluni. Tali naannerulaarami taamaammat ajornakusoortinnerulaaramiuk tulani eqqortoqattaarnissaa. Suu, tunuarterpallaarani akisaqattaarpaa aamma. Tassa ajunngitsukulussuuvoq. Suu, nakkataavoq aamma malunnarpoq. Qasutikkaluarpaa eqqoqattaarlugulu. Kisianni ukua immaqa immikkoortut siulliit marluk. Uuma qallunaap ajugaagamigit taamaalilluni unammineq tamaat ajugaavaa. Tassa una Danish sungiusaqatigalugu illarnartartupilussuuvoq qapuinnaavittuugami. Aap. Allaamisorujussuusarami. Allaatigerqattartupilussuuarput. Tassa aamma. Taasinngitsoorparput. Derfor byder velkommen til de tre, der skal underholde Malou, Cecilie og Dukumma. De er nok nok, når de er klar. Oqaatigeqquneqartoruna, attuvilullattaasaqattaartoqaramigooq. Aamma fjernsynisi ajoquteqanngillat, maanngaanniit kisiat aaqqissuunneqarlugu, iluarsinneqalerpoq. Unilu unikkallaraatsiarnermi isiginnaartitsisoqassooq, taakkualu uku malinnaaffigissavugut tilluuttut unillatsiarneranni. Oqaatigereerparput tassa unillatsiarneq naammassereerpat erniinnaq unamminerit kingulliit tallimat ingerlanneqartussaammata. Hallo. Tassa tassani siulliullutik unammissapput Lori Andreasen, BK Sisimiuninngaanneersoq. Siuavatsimut. Hallo. Tassa qumannerit tulliani Islandiminngaanneersoq Apu Fletcher unammisussaallugu. Tassa uani aamma unamminnginnerani Lori oqaloqatigillatsiarakku. Imatut Sisimiuni sungiusaraammat tillooqateqarneq ajorami. Taanna pissanganalaarpoq qanoq sunniuteqarumaarnersoq Lorimut. Hallo. Hallo. Tassa, ajunngilaq. Sulilaaq. Sulilaaq, ajunngilaq. Utartivugut. Suli. Aap. Ersaattaatilaarniarsi, aliikkusersuisussat ulianui pingasut. Tussagara sunerlugu uppereqpiarnagu misigisaqila tupinnaqaaq. Qanoq oqassanerlunga, sumut nikissanerlunga, tipatsungaarnera misigeqaara. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Tigullutit sunerlunga uppereqpiarnagu misigisaqila tupinnaqaaq. Isittana piffiat sikkerartupilluatit puiunngissannaga sarakka. Uangagassai. Suli. Aliikkusersuisorivakka, underholdning stod bag Malu, Cecilia og Tukummeq. Så er det jo kun 7 minutter. Ah, hvad er det, jeg siger? 8 minutter tilbage, til vi starter igen. Qujartorniaritsi, pujallassuullusi pujortaalaarlusi. Aallartiliipput, pissanganarnerulaartoq immaqa tassa sakkortusigaluttuinnarput. Gå nu ud og nå alle de ting, I skal, før vi begynder igen her om 7 minutter. Det bliver mere og mere spændende. Det bliver hårde kampe. Så vi ses om 7 minutter. 7 minutter, minutsit arfineq-marluk qaangiuppata takoqqiliipput. Massakkut ersinngitsumik oqaluppunga. Aap, massakkut ersinngitsumik oqaluppunga.